Koala dari daerah yang lebih dingin seperti di bagian selatan Australia biasanya memiliki bulu yang lebih tebal dan lebih gelap. Sebaliknya, koala yang hidup di daerah yang lebih hangat cenderung memiliki bulu yang lebih terang dan lebih jarang. Koala adalah hewan soliter yang sangat teritorial. Mereka lebih suka hidup sendiri meskipun mereka dapat ditemukan dalam kelompok kecil di area yang kaya akan makanan.